Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg sawv daws, hmo no kuv pab txiv tub pais nuv ntses los na. Lawv nyuam qhuav los txog ntua tsev na. Lawv pais rau yav 4 moos tsaus ntuj na, twb lig lig lawv mam pais. Me nyuam tseem pais kawm ntawv thiab ces lawv tos me nyuam los lawv mam pais rau yav lig no es los los nag tau ob peb hnub no ces peb twb tsis pais lawm na. Tab sis hmo no kuv tus me tub taij taij kom pais no ces nws xav xav mus ua si tsam ces ib ob hnub no tsis muaj ntses lawm thiab no ces nws txiv thiaj coj nws mus ua si na. Ces hmo no lawv pais hnub no kuj tshav kub kub kawg nkaus li na yom, ces tshav kub kub ces zoo nkaus ntses rov qab tuaj nce tuaj ces kuj tseem muaj thiab tab sis mas zoo li ntses kuj rov qab tag lawm tsis muaj cov loj na. Nws muaj cov me quav li no xwb na, tsis muaj cov loj loj li hnub ib os. Peb yees rau nej saib na, tej zaum ntses pib nqis hav pais rov qab pais na ces nws tsis tshua muaj cov loj lawm, tshuav cov me me xwb tab sis mas kuv tus txiv lawv mus nuv mas lawv tias tos tiag tiag li no na, tsaus ntuj no ces ntses mas tos tiag tiag no na es lawv tsis khoom yees li, lawv yees tsis laib thaum lawv nuv ntses los lom zem no rau peb saib no na es los txog tsev no ces thiaj muab tsom hais tias lawv pais nuv lawm cov ntses no na. Tsis tshua loj npaum cov hnub ib lawm tab sis mas qe mas zoo nkaus ib plab ib plab qe na, tej zaum cov no ces yuav yog cov uas kawg es nws yuav rov qab tsis tshua muaj ntses ntag na. Yog hais tias nej ib tsoom phooj ywg sawv daws ho nyiam noj thiab xav noj thiab no ces tej zaum ib ob hnub no nyaj tseem muaj na es mus nuv los thiaj tau noj na. Qhia li ntawd rau nej na. Los los nag nws kuj tsis tos thiab na, thiab cua hlob hlob na tab sis mas hnub no huab cua zoo thiab tshav ntuj kub kub kawg nkaus ces ntses rov qab tuaj tso qe na yom. Ntses rov qab tuaj tso qe ces kuj nuv laib ntau ntau kawg na. Kuv pab txiv tub pais thaum 4 moos tab sis tej zaum lawv pais txog pem ces twb 5 moos tawm na yom. Rau qhov lawv tseem mus yuav me nyuam ntses thiab ces lawv pais txog ces tej zaum twb 5 moos tawm thiab mus ntxov ntxov los tej zaum ntses tsis tom thiab no ces yeej pais rau yav lig xwb na yom. Lawv kuj nuv laib ntau kawg li thiab na, kuj tau tej zaum tau li ib thoob dawb thiab tau li ib khuv lawm pem no na. Ces muab yees li no rau ib tsoom phooj ywg, qhia li ntawd rau nej sawv daws saib los yog nrog peb saib ua ke na. Leej twg nyiam noj ntses thiab ho xav mus nuv no ces mus na. Qhia li ntawd rau nej na, mus nuv tag kis nag kis yog tshav ntuj ces tej zaum nyaj ntses tsis tau pais na. Nyaj tseem yuav muaj ntses thiab. Hnub no kuv pab txiv tub lawv pais lig lig tab sis mas lawv hais tias lawv pais txog ces ntses twb tom tom lawm no na. Ces lawv kuj nuv laib ntau tsawv li no thiab na. Qhia li ntawd rau nej no ib tsoom phooj ywg sawv daws, kuv yuav muab cov ntses no ntim na, muab ntim cia es tag kis mam muab ntxuav na yom, mam muab ntxuav muab tu na. Tam sim no tsaus ntuj lawm ces yuav muab cov ntses no ntim cia na es yees ib qho li no rau ib tsoom phooj ywg sawv daws saib ua ke xwb na. Qhia li ntawd rau nej na, yog nej ho nyiam noj cov ntses no thiab ces mus nuv los noj na. Peb ces kuv tus niag me nyuam tub nyiam nyiam mus nuv. Qhov noj mas nws twb tsis kam noj li thiab tab sis mas lawv ces lawv xav mus ua si. Ntses tom ces zoo nkaus ib yam muaj muaj siab mus nuv na yom, ho yog tsis tom no ces nkees nkees mus thiab tab sis mas tom tom ces thiaj li muaj siab mus nuv thiab na. Ces lub sij hawm no kuv yuav los muab cov ntses no ntim cia na. Es qhia li ntawd rau cov me phooj ywg sawv daws na, yog nej leej twg xav noj ces ho pais nuv na. Es los ntsib nej no thiab, muab ib qho no qhia ntawd rau nej xwb na. Ua tsaug ntau nej los saib kuv cov ntses no. Yog nej leej twg nyob ze ntawm kuv no, nej ho tsis muaj sij hawm mus nuv, nej khwv khwv mus hauj lwm tsis khoom nuv no los, nej ho nyiam thiab xis noj cov no no los, sau ntawv rau kuv tuaj nqa mus noj na. Ua tsaug ntau nej los saib kuv, peb mam sib ntsib dua rau lub sij hawm tshiab na. Yuav muab ntses ntim cia tso.